réchauffement climatique. Ne me parle pas de réchauffement climatique, m'a-t-elle dit. Elle est née dans cette campagne. Ses premiers biberons ont été chauffés au feu de bois. Ses premiers pas ont été marqués sur la terre nue. Mais depuis que les entreprises censées apporter le développement ont garé les engins, rien n'est plus pareil. Au petit matin, les bruits des moteurs ont remplacé les chants d'oiseaux d'autrefois. Les nuages de poussière sur des kilomètres de route ont remplacé le beau brouillard et la rosée d'antan. L'eau fraîche des roseaux qui arpentent le village est désormais chargée d'huile de moteur. Tous les enfants sont malades en moyenne 10 fois par an. Ne me parle plus de réchauffement climatique, m'a-t-elle dit. Vous n'êtes qu'une bande d'hypocrites. Vous faites semblant d'avoir du respect pour la terre et la nature. Or, en réalité, dans vos maisons se trouvent les produits de ces entreprises qui détruisent nos villages, des objets inutiles qui ne vous servent que de décoration, rien de plus. Vous voulez que je vous fasse confiance alors que vous êtes les grands consommateurs de ce monstre des forêts? Depuis que les entreprises censées apporter le développement ont garé les engins, il nous manque du bois pour attiser le feu. La forêt a été rasée. Elle a cessé de cuisiner. Certains matins, elle a de la nourriture, mais manque de bois pour allumer le feu. Elle m'a dit « Ne me parle pas de réchauffement climatique. Bande d'hypocrites, bande d'insensés, comment pouvez-vous regarder dépérir votre planète? Vous dites combattre le réchauffement climatique? Mais combien de vêtements inutiles avez-vous chez vous? Combien d'objets futiles avez-vous chez vous? Vos maisons sont-elles éco-responsables? Vos voitures sont-elles éco-responsables? Les pancartes que vous brandissez sont-elles éco-responsables? M'a-t-elle demandé. Ne me parle plus de changement climatique. Ne me parle pas de campagne, car vous ne comprenez rien, parce que vous n'auriez jamais rien compris. Vous prétendez croire en la nature, mais n'avez jamais été en pleine nature. Ça fait bientôt 10 ans qu'elle n'est plus autorisée à marcher les pieds nus sur la terre. Le sol est contaminé. Après avoir détruit les forêts, ces entreprises sans foi ni loi s'en sont prises à la terre. Elles ont gavé nos terres pourtant fertiles de produits chimiques de toutes sortes. Il y a encore quelques années, elle était capable de produire des quantités de nourriture suffisantes pour s'alimenter et alimenter toute sa famille, sans avoir recours aux engrais chimiques. Depuis que les entreprises ont débarqué, elle est incapable de produire suffisamment de nourriture pour passer une saison. Ne me parle pas de réchauffement climatique. Ne me parle pas de campagne. Vous avez une vision biaisée. Vous n'avez jamais vécu dans une forêt. Vous n'avez jamais dépendu de la forêt. Vous prétendez comprendre les enjeux mieux que nous? Je suis né dans la forêt. J'ai grandi dans la forêt. Fille de forêt, j'aurais aimé que mes enfants y vivent. J'aurais aimé que mes petits-enfants connaissent la joie que j'ai connue. À l'époque, quand je marchais dans la forêt derrière notre case, les branches des arbres faisaient un tunnel au-dessus de ma tête. À peine pouvais-je voir le ciel. Aujourd'hui, tout est parti.
On se croirait dans un désert. Moins de 50 années ont coulé, pourtant il ne reste plus rien. Ma terre est nue, ma terre est pauvre, ma terre est exposée. Ne me parle pas de réchauffement climatique. Arrête ton hypocrisie. Tu as pris ton avion pour venir me sensibiliser? Tu me sensibilises sur un sujet que tu ne maîtrises pas? Tu me parles de l'Amazonie, un espace où tu n'as jamais vécu? Fille de la métropole, tu es née en métropole, tu as grandi en métropole, tu vis. Et qui sait, peut-être tu mourras en métropole. Fille de la forêt, je suis née en forêt, j'ai grandi en forêt et j'espère mourir en forêt. Comment peux-tu me parler de changement climatique? Comment peux-tu me parler d'enjeux écologiques? C'est ma vie. Mes parents sont nés ici. Mes grands-parents ont vécu ici. Et j'aurais aimé que mes enfants y vivent. Tous les matins, les roues immenses de ces camions qui vident notre forêt, de ces essences précieuses, nous, mes ambitions, rien ne va plus. Mon eau est polluée, ma terre est contaminée. Je ne peux plus marcher les pieds nus sur la terre de mes aïeux. Pourtant, quand j'étais enfant, je mangeais de cette terre sans crainte. Je suis incapable de faire quoi que ce soit. Ne me parle pas des livres, car ils mentent tous. Je vis dans cette réalité. Je vis la décadence de mon quotidien de paysanne. Parfois, j'ai de quoi manger, mais je manque de bois pour faire mon feu. Parfois, j'ai soif, mais je passe devant la rivière, la gorge nouée. On m'a interdit de boire l'eau de notre rivière. Elle est polluée, elle est souillée. Je dois boire de l'eau qui vient de vos tuyaux. Mais de quoi sont faits vos tuyaux? Une fois de plus, ne me parle plus de réchauffement climatique que tu ne maîtrises pas. Je meurs tous les matins à la simple idée de savoir qu'en tant que fille de forêt, je dois porter ces chaussures épaisses qui m'empêchent de marcher rapidement, tout simplement parce que ma terre est contaminée.